إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parmi bann spesifikasion ki lemwa Ramadan vini, ser frer, vedir kan nou dir lemwa Ramadan, pans tou bann ibada an partikilie ki vini alinteryer. Roza, Qiyamul Layl, Tarawih, sa bann ibada ki vini ot ke dan bann lezot mwa. Parmi bann kitsoz ki relie, nou pou trouv ki zot atas avek epargnman, elwagnman, sape avek dife lanfer. Lemwa Ramadan, se enn gran lokazion ki Allah subhanahu wa ta'ala donn enn dimoun pou sov li kont dife lanfer. Nou pou konpran li kan nou get hadith Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir avek so madam Aisha radiyallahu anha, "O Aisha, sov twa depi dife lanfer, mem par lamwatie tam." Lamwatie tam, ki ou panse ou kapav fer avek li? Sel aksion ki ou kapav fer avek li, se donn an sadaka pou enn kikenn manz li. Se donn an sadaka pou enn kikenn manz li. Donk, si to kapav fer sa sinserman pou fer Allah plezir, e sa amenn enn rezilta pou sov twa avek dife lanfer, fer li. Get enn lagrin tam, lamwatie tam ki groser li ete. Aster, imazinn nou enn mwa Ramadan. Ki kalite sans Allah pe donn nou pou sove avek dife lanfer? Apartir de la, rapidman, fodre moun konpran dife lanfer la ki arive. Pena personn parmi nou ki kapav dir pou enn fwa dan so lavi, zame linn brile. Ar labouzi, ar zalimet, ar lesapman motosiklet, enn kout inn al bliye, inn al trap karay so, enn kout inn al bwar dite so, nou bizin brile. Ou mazinn sa ti soufrans la la? Ofet sa, se pa dife la sa. Se saler la sa. Lesapman, dife sa. Dite so la, dife la sa. Sa se saler la sa. Dife la, se enn lot kiksoz. Letan nou get li aster lor later, ki kiksoz ki pli so? Ou dir mwa dife. Ou dir wi, kontigne selman. Mazinn enn volkan kan linn eklate. Sa lav ki desann la la, se pa dife sa? Konbien kiksoz li fonn lor so sime kan li pe desann? Dimoun pa koze. Vedir kan ou get pie, kan ou get batiman, tou ale ar li sa. Imazinn nou sa, se 1 lor 70 de sa ki ena dan lanfer aster. Sa enn sa. Bizin 70 lav depi enn volkan pou kapav fer enn dife lanfer. Ki sa insan ki ou panse, insan, terib kouma li terib, solid kouma, li kapav tenir sa? Si enn dife lanfer la, dan dife lor dounia la, kan enn dimoun brile avek li, ou get li dapre degre sa. Linn bril premie degre, vedir zis lao. Linn bril deziem degre, vedir inn tir zis lapo lao, li pankor tous laviann. Trwaziem degre, inn al rant andan la. La pli grav ki tou. Lor sa enn la, La osi, kan li brile, ena staz. Mazinn ou be de la ki arive li. Mazinn ou trwa la kouma pou ete li. Nou ena pou al swann zis koumsa la. Frer, inn ariv 30 mem. Nou pe gagn lide sa dife la kouma ete la? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, parmi bann pinision pli sinp ki ena, se sa personn ki pou met enn soulie avek dife lanfer, sa fonn so laservel. Ofet, ki pe rod dir nou la? Wi, pla lipie ena relasion avek latet, wi. Me selman pe rod montre nou, li sifi enn sel plas dan nou lekor touse avek dife lanfer, li bril partou, wi, non? Abe, aster si pran dimoun la zet dan dife la, ki ariv li? Sa hadith la, anmemtan, pe montre nou, enn sel plas dan to lekor tous avek dife, parski pla lipie kote net anba, latet kote net lao, li bril to lekor net. Be, imazinn ou aster pran dimoun la met dan dife lanfer. Ki ariv li? Ki sa dimoun ki ou panse pou kapav tini la? Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes san limit, ser frer, kan li amenn lemwa Ramadan, li met enn roza obligatwar ladan. Kan nou pe dir enn roza, vedir sa enn mwa la. Nou aret la mem aster. Kone, ena kiksoz nou fer par leswa. Nou deside. Nou lakaz, nou ena pou vinn masjid. Parfwa mo pran motosiklet. Parfwa mo mars marse, kouma taler kan mo retourne, mo zwenn enn frer, mo mars, mo swazire sa. Letan mo'nn vinn Magrib, mo'nn mars marse, mo'nn retourne, mo santi mwa fatige zordi. Taler Esha ki mo fer? Mo pran motosiklet, mo vini. Vedir la mo ena leswa. Mo vinn Fajar, mo vinn Zohar, mo vinn Asar, ou trouv mwa vinn marse. Mo ve dir ou li pe fer mal aster. Ou dir, be, vinn, ou dir, mo pena motosiklet. Be kan pena motosiklet, pena mwayin transpor, eski mo ena swa? Mo pena swa la. Mo oblize kontign vinn. Donk, ki mo bizin fer mwa? Mo bizin fer mwa kontan marse la. Mo bizin kontan marse la parski sel mwayin ki mo ena. Mo pou anbet mwa si sak fwa mo marse, mo dir, "E, te, si mo ti ena motosiklet la. E, te," be, mo tortir momem. Non, kontan sa ki ou ena. Ou trouv laksion la vinn pli fasil, parski mo pena swa. Lemwa Ramadan rantre, ki ou pou dir, lete, liver, masjid pre, pou bizin gard roza la, wi, non? Ou bizin garde. Kone ki drol, malgre ki li extra pa bon sa, hein? Ena dimoun gard roza pa fer namaz. Ki kalite pou li, li trouv roza la pli inportan? Li gard roza, li pa fer namaz selman. Malgre ki sa roza la depann de so namaz la, hein. Me selman pe montre nou, vedir kan sa mwa la rantre, kout ke kout, nou pou bizin garde, wi, non? Me kan nou pou oblize garde, gard li bien. Nou pena swa. Gard li bien la dan ki fason? Vedir kontan kan ou pe fer li, answit mazinn ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou. Ki li dir nou? Ma min abdin, pena okenn serviter, yasoumu, li gard enn roza, yawman, enn zour, fi sabilillah, dan semin Allah, illa ba'ada Allahu wajhahu, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala elwagn so vizaz, anin nar, kont dife lanfer, sab'ina kharifa, 70 an. Enn sel roza ki nou garde. Pa roza Ramadan, hein? Ninport ki roza ou anvi garde. Ou gard sa lakoz Allah, enn sel, enn sel, enn sel. Allah subhanahu wa ta'ala elwagn sa dimoun la avek lanfer 70 an. Kone ki vedir sa? Sanz nou fason trouv li. Kan inn ariv 3 er, 4 er, ki nou dir? Konbien letan reste pou iftar la? Aret dimann sa kestion la. Dir konbien letan reste pou mo terminn mo 70 an. Gard li avek sa lespwar, mo pe fer 70 an distans la, kan mo pe gard sa roza la. Avek ki ete? Avek lanfer. Pou garde, pou bizin garde la. Me gard li avek sa lintansion la. Si enn roza normal elwagn nou avek lanfer 70 an, ser frer, parmi bann aksion ki Allah pli kontan, se sa ki li fer obligatwar. Pa bliye sa zame. Taler nou pou fer de rakat, de rakat, de rakat. Me selman kone Allah pli kontan sa magrib la, parski li fer sa obligatwar lor nou. Konbien namaz ou pou fer dan aswar, me Allah pli kontan Esha avek Fajar, parski li fer sa obligatwar lor nou. Allah pli kontan bann aksion ki li fer obligatwar lor nou. Donk, si ninport ki roza nafil, Allah subhanahu wa ta'ala donn sa rekonpans la. Imazinn nou, be enn sa ki li mem li fer obligatwar lor nou alor. Enn sa ki li mem fer obligatwar lor nou. Li pou 70 an mem li. Me ki kalite plis sa 70 an la pou realize? Ser frer, imazinn nou, inshallah, dan nou lavi, kone lavi la enn sel fwa, hein? Nou, nou abitie aster tann boukou mayet. Ofet, lavi enn sel fwa, pa regagne ankor sa. Dan nou lavi, nou res li gard 30 roza la. 30 fwa 70 fer ou 2100 bann ane. Kan Ramadan fini, fodre nou gagn sa satisfaksion. O Allah, to'nn elwagn mwa avek dife lanfer 2100 bann ane. Ki kalite Allah pa oule nou rant dan lanfer, frer? Ou konpran mwa Ramadan ki ete sa? Parski si nou get sa 11 mwa la, sa bann dega ki nou'nn fer la, nou tiket inn fini pare, wi, non? Me selman kan nou get sa enn sel mwa la, li kouver nou lexistans, sa ki nou'nn fer, wi, non? Ki kalite sans Allah pe donn nou? Ki kalite sans Allah pe donn nou kan li fer nou temwagn enn mwa Ramadan? Dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir preske mem parey, me selman li sanz lafin kan li dir, "Ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ja'ala Allahu baynahu wa baynan nar khandaqa." Pena okenn dimoun ki gard enn zour roza dan semin Allah, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala fer ant li ek lanfer enn transe. Vedir enn pon, enn pon, get pon la. Met enn pon ant li ek lanfer. Kama bayna as-samai wal ard, distans ki ena ant lesiel later. Subhanallah. Enn sel roza, kan ou pe pran hatam la, ou pe fer iftar la, lev latet get lesiel. Get ki distans lanfer inn vini avek ou la. Ar enn roza. Letan ou gard deziem ki arive. Letan ou gard trwaziem ki arive. Ser frer, pou garde nou bizin garde, wi, non? Me selman Allah subhanahu, eski la nou konpran aster, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala atas shaytan. Kifer li fer sa? Kifer li fer sa? Ou'nn deza mont lor enn ring, ou ladverser so lame atase. Ki li pe rod dir ou? Be tape bay. Kifer atas li? Pou fasilit nou, pou nou pa dekouraze, nou gard sa roza la, wi, non? Ki kalite Allah pa le trouv nou dan lanfer, frer? Ki kalite vreman Allah boukou kontan nou? Ou kone tou sa problem ki nou pe gagne dan dounia, nou lasante, traka, pa vo nanye konpare ek enn lanfer. Pa vo nanye konpare avek enn lanfer. Donk sa Rab la, kan pe fer bann ibadat, vini ek so rekonpans. Tansion, get sa, tou sa ki mo fer la, mo ankor dan problem. Parski problem la, li pa apel problem si dime to gagn jannat. Pa apel li problem lerla. Me to bann faver apel problem kan dime to pe trouv twa pe rant dan lanfer. Ki to'nn viv lor later Allah pandan 70 an. Met li 10 an to ti ankor tipti, 60 an so Ramadan. 60 an so Ramadan, miltipliye par 30, miltipliye par 70 an, to pa'nn res elwagn twa avek dife lanfer, ki kalite so ka grav sa dimoun la? Dime enn dimoun li viv lor later Allah 60 an, li rant dan lanfer. Ki kalite li bizin blam limem? Si to'nn gagn 50 Ramadan pou pas lor later, 30 zour roza, fer twa 1500, miltipliye par 70 an ki elwagn twa avek lanfer. La, si to rant lanfer, la, si to rant dan lanfer, be ki kalite to transgres lalwa Allah alor? Sa dimoun la kapav blam Allah, frer. Donk, enn de bann fason ki nou get lemwa Ramadan, ser frer, get sa ibadat ki vini alinteryer roza la, get ki Allah subhanahu wa ta'ala pe ofer nou avek 12 er-d-tan zefor. Li est égal à, diviz li ou. Get 12 er-d-tan nou bizin res san manze, diviz 70 par 12. Ou dir sak ler-d-tan, get konbien lane mo pe elwagne avek dife, dife lanfer. E inshallah, demin nou kontigne. وصل الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.